Chez les oiseaux, leur dimorphisme sexuel permet de savoir la durée de leur couple. Alors déjà, qu'est-ce que le dimorphisme sexuel? Le dimorphisme sexuel est la différence dans l'apparence d'un mâle et d'une femelle. Chez les oiseaux, plus le dimorphisme sexuel est important, donc plus le mâle et la femelle sont en apparence différents, plus la durée de leur couple sera courte. A l'inverse, moins le dimorphisme sexuel est présent, donc plus le mâle et la femelle se ressemblent, plus la durée de leur couple sera longue. Et n'oubliez pas que toute vie mérite d'être protégée.